Сагаан, сагаан хүнжэлһөө сагаан һарамнай бултайжа, соёлдом дүүрэн эдеэтэй, сарюун дорюунаар айлшалба. Арад зомнай жаргалтай бай, адуу малнай албантай бай, хүүгэд басагаднай бэлигтэй бай, хүгжээд үбгэднай буянтай бай. Сэлмэг сагаан огторгой саһа бордоһоо хуряажа, сагай һайханиие уряалһаар, сэхэ сэргэдэмнай морилоо. Хүндэтэ түрэлхид, аха дүүнэр, хүндэтэ нютагаархин. Бүхы бүгэдэниие Сагаан һараар, Сагаалганаар амаршалнабди. Бүхы гэр бүлэнүүдтэ, бүхы арад зондо һайн һайханиие хүсөөд, жаргалтай ажаһуухамнай болтогой. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Хододоо сагаан харгытай, сагаан эдеэтэй, сагаан сэдьхэлтэй, сэдьхэл уужам тэмнюун һуухамнай болтогой. Удаан наһатай, удаан жаргалтай ябахатнай болтогой. Хотоороо дүүрэн адуу малтай, гэрээрээ дүүрэн жаргалтай ажаһуухамнай болтогой. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Сагаан һараар, Сагаалганаар! Бурхан багшын үреэлээр буряад араднай жаргалтай, булта сэдьхэлээ нэгэдэжэ, Бурхан багшын шүтөөнтэй. Арад зомнай жаргалтай бай, адуу малнай албантай бай, хүүгэд басагаднай бэлигтэй бай.